Nhóm bán xóm thuở cả anh ở nhà cổ rộp nâng châm riêng xu bụng bà bóng phó nâng tốt xin lịch chôn chưa tì cổ rộp ngay nít chụp chì mùi nâng nhóm bát MC Play nhóm bát xóm lần dụng nơi chôn chìa ta rẻ xây bà chạm thằng ngày sốc thả ta nực nồng thằng ngày nít đuông rẻ xây rồi bỏ bụng bà bóng phó bài bà rùl phạp bà đồ từ chìa dàng đồn bà đánh nú đâm bây cầm ai khát bè bà lê dù nú xóm anh chờ nhìn rì rì xôn đam chì mùi nâng nhóm bán đôi tỏ từ xâm rạp ở lòng đẹp đại ca chân em chút còn đồn mê ổ bà ra chân chém nôm lếp nôm chê nôm sơ phê mừng côl bà ra thân à vầy bàn xâm rạch hai à nà cốt khai chê nạm miền trọp sơ đọc sơ đóm màu nôm lếp xâm náng cư màu pram prức đồn màu pram mùi lưng ếch bô nôm lếp xâm náng cư bò xoay nâng bò chèm chữ lếch nôm lếp xâm náng cư lếch mập hì bôn nâng lếch học sơ pram bấy xông khom mần lếch pram bôn rôi cài sơ pram bôn dốc lếp xâm ណាស់សេចក្តីភ្លាមៗទំនេរទីឆត់បំផុតនិងមានសំណាងល្អនិងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលៀបមានជ័យមានលុយចូលហោហៀសម្រាប់ឆ្នាំជូននៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកមានអារម្មណ៍ភ្លឺថ្លាហើយជាពិសេសអាចមានដំណឹងល្អថែមទៀតក្រៅពីនេះបើមានការប្រកបការងារតែងតែត្រូវចវាយនេះឬអ្នកគ្រប់គ្រងពេញចិត្តដែលផ្ដល់ផលប្រយោជន៍អ្វីមួយឲ្យសប្បាយចិត្តចំពោះអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរមានការចម្រើនលូតលាស់និងបច្ចង់រើសទីកន្លែងលក់ដូរឬផ្លាស់ប្តូរកន្លែងលក់ដូរថ្មីអ្វីមួយតែងតែផ្ដល់ផលល្អរីឯបញ្ហាស្នេហាប្រុសស្រីមានការស្រស់ស្រាយនិងផ្អែមល្ហែមល្អចំពោះគ្នាប្រពៃណាស់ សម្រាប់អលងអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវកូននំលៀបនំជីនំសុភមង្គលប្រាថ្នាអ្វីបានសម្រេចហើយអនាគតខ្លាចជាអ្នកមានទ្រព្យស្តុកស្តម្ភម៉ោងនំលៀបសំណាងគឺម៉ោង5ព្រឹកដល់ម៉ោង7យប់ ពណ៌នំលេបសំណាងគឺពណ៌លឿងនិងពណ៌ក្រហមលេខនំលេបសំណាងគឺលេខ38និងលេខ50សូមខមមិនលេខ168យកលេបសម្បត្តិទេវតាទ្របមានបារមី័ក្តិសិទ្ធិណាស់សេចក្តីភ្លាមៗទំនេរទីឆត់បំផុតនិងមានសំណាងល្អនិងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលេបមានជ័យមានលុយចូលហោហៀចំពោះឆ្នាំឆ្លូវនៅថ្ងៃនេះបើលោកអ្នកមានការចាត់ចែងកិច្ចការងារ ដែលនៅសេសសល់ពីមុនមកតែងតែផ្ដល់ផលល្អនៅពេលក្រោយវិញជានិច្ចចំពោះអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរមានការចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខដូច្នោះជាឱកាសល្អក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរមុខរបរឬបើកធ្វើចំនួនតូចធំបំផុតសម្រាប់ការធ្វើដំណើរទីជិតឆ្ងាយជួបសេចក្តីសុខសាមគ្គីដោយសុំមួយដងរីឯសម្ព័ន្ធស្នេហាប្រុសស្រីមានភាពយកចិត្តទុកដាក់និងផ្អែមល្ហែមល្អចំពោះគ្នាប្រពៃ សម្រាប់អលងអ្នកដែលកើតឆ្នាំខាលខ្លាសេដ្ឋីចិញ្ចឹមមានប្រាជ្ញាឆ្លាតវៃមានគំនិតភ្លឺថ្លាហើយអនាគតខ្លាចជាអ្នកមានអំណាចនិងទ្រព្យស្តុកស្តម្ភម៉ោងនំលេបសំណាងគឺម៉ោង6ព្រឹកដល់ម៉ោង9យប់ ពណ៌នំលេបសំណាងគឺពណ៌សនិងពណ៌ក្រហមលេខនំលេបសំណាងគឺលេខ89និងលេខ69សូមខមមិនលេខ898យកលេបសម្បត្តិទេវតាទ្រព្យមានបារមី័ក្តិសិទ្ធិណាស់សេចក្តីភ្លាមៗទំនេរទីឆត់បំផុតនិងមានសំណាងល្អនិងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលេបមានជ័យមានលុយចូលហោហៀចំពោះឆ្នាំខាល នៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកធ្វើអ្វីក៏ដោយតែងតែភ្លឺថ្លានិងជួបតែសេចក្តីសោមនស្សច្រើនលោកអ្នកអាចសម្រុកការងារបានហើយពីព្រោះថាផលជាផ្លាស់ការហុចមកវិញគួរជាទីកក់ក្តៅចំណែកបើជាអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរតែងតែអាចទាក់ទាញអតិថិជនចាស់ថ្មីឲ្យចូលមកបានគួរជាទីពេញចិត្តនិងជាពិសេសបើចង់ផ្លាស់ប្តូរមុខរបរថ្មីតែងតែអាចសមដោយប្រកបជានិច្ចសម្រាប់ការធ្វើដំណើរ ទីជិតឆ្ងាយមានភាពសក្តំទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញរីឯសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានភាពផ្អែមល្ហែមនិងមានការចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខជានិច្ច សម្រាប់អលងអ្នកដែលកើតឆ្នាំថោះទន្សាយមាសមានបារមីដែលជាមានអំណាចមានមនុស្សជួយជ្រោមជ្រែងសម្រាប់ការងារតូចធំដើម្បីឲ្យអនាគតខ្លាចជាអ្នកមានទ្រព្យស្តុកស្តម្ភម៉ោងនំលេបសំណាងគឺម៉ោង6ព្រឹកដល់ម៉ោង9យប់
Po nằm lẹp sầm nắng cứ po tây mây nâng po cà chúc lấy nằm lẹp sầm nắng cứ lấy sài sập rắm nâng lấy học sập rắm muối xôm không mình lấy rắm buôn rồi bạn sập rắm buôn yộc sầm bạn mà hà sập thấy miên bà mày sạ sét nát xe chân plem plem tùm đầy tiền chặt bầm phớt nâng miên sầm nắng lõ nâng pro tiền sầm bạn mà hà sập thấy miên lẹp miên chi miên lôi chồ hồ hi chùm bù chân nằm thọ nông ngày nít tua lồng đẹp và có cách càng nghèo vậy có đói có ăn chập đàn bên đây bên trường bàn hới trong buốt bàn hà càng nghèo bà cá nâng sợ có phép bên chào chưa bàn hà tế nâng bà miền cà chmô chmô tay tay chụp sẽ cái đầy xong rách đột cọp bóng nón chúng phụ nữ bà có một rô bò rô xì chung đồ vĩnh chúc cả lòng bà khăn ông ca rô phò chùm nọ bằng tích bố tài miền ca bà chênh khăn hệ trán hơi chì bì xếp bà giật bà giải miền chùm lô vi vết bố tài ca đoàn đàm ạ tài thị chôn khăn hế bánh hà xâm phòn xin hà bà sầy miền phép hồi xe rùi chùm lô vi vết ná hơi bà chè ọt áo nơi khăn hệ khá tớp ai kịch phòn bì rương ra chùm rong chùm ra tờ rùi xâm rạp ở lòng nẹ đại ca chân rong bố nẹ kể rệt mình trầy chân chấm thua vầy mùi tàn tàm miền cầm nịch chỉ đạt lá bắt nào vầy bàn xâm rạch thua ca tôi thống tàn tàm miền nẹ cầm trô tùm nụ bom rong sọc cổ rộp bạp giáng xâm rạp mong nồng lẹp xâm náng cư mong bàm bì bực đo mong bàm bồn giúp bố nồng lẹp xâm náng cư bố xó nâng bố khiếu lấy nồng lẹp xâm náng cư lấy hà xa pi nâng lấy cao xa pram muối xông không mình lấy pram pi rồi chạch xa pram pi dốc lẹp xâm bản ọc nhá mên bà rà mây xa xếp nát xe chanh plem plem tùm nế tì chọt bom phót nâng mên xâm náng lõ nâng bà tiền xâm bắt mô hà xa thay mên lẹp mên chi mên lùi chồn hồ hi chùm bù chân nằm rồng nơi thường ngày nít bà tù thua vầy gọt đói tên tầm miền cả chuyên lươn của xóm mà lọ hói rõ cạch cả nghế bà xâm rọc thua tên tầm bàn chốc chây trò lọc mọc vĩnh xóm rắp nẹ bà có múc rò bò rọc xì chuyên đấu khơi tha tình cả chuyên tì chạch ngái mên phép lùm nâng lọ bó cư mình mẹ vầy bà bà đồ chìa tì gọt xóm có tế cư đôi xóm mùi đón xóm rắp ca thua đồng nà tì chạch ngái miễn phép bảo tiền bảo tớ nâng phần hà rột cho chán có bây miễn cả bỏng bảo dân bảo dân rí ai sẽ kể đây xin hà bảo sấy tên tạm miễn rương ra rực cầm rực cầu cho mọc cổ cầu bảo chết thua ở cạt cả bảo tiền bảo tớ khỉa chán xóm rắp ở lòng đẹp đại ca chân nằm sánh bố theo đà chân chêm mên liệp miền chi miền mình được chỉ trả nông khen sở rõ lành rộp án xa tố mong nằm liệp xâm náng cứ mong bảm bức đoàn mong bảm bí giúp bố nằm lẹp xâm náng cứ bỏ lương nâng bỏ cỏ hóm lấy nằm lẹp xâm náng cứ lấy học xe phạm bốn nâng lấy cao xe phạm bấy xóm không mình lấy mà rồi cao xe phạm bấy dốc lẹp xâm bạch áp bị chôn lôi rồi lên mên bà rà mây xa xếp ná xe chanh plem plem tùm nề tì chọt bóng phót nâng mên xâm náng lõ nâng bỏ tiền xâm bạch mô hà xa thay mên lẹp mên chi mên lôi chồn hồ hi xâm rạp chân nằm xanh xâm rạp cả bà gọp ca nghe sập cổ rộp bạp giang bà tụ bậy chúp ca lùm bà lùm bánh nâng trơ ca bè vừa liệt cái đấy tay có ai tố tụ bàn là tập hò lò lò chiên nít xâm rạp nẹ bà gọp mốc rộp bò rộp xì chuyên đô bà lục nẹ chong bà mốc rộp bò rộp xì thơm ấy rư bà bà đầu tì cần lấy như rộp xì tay tập đò hò lò mọc vệnh chiên nít rí ai xâm phụ ảnh sẽ hạ cầm lọc cầm mông bao miền nạch chụp cụ sẽ nảy rư chong xa xò vầy mũi tên tà miền phép ảm là hàm nâng sở sài chung phụ khne bảo bì. Xâm rắp ở lòng nẹ đại ca chân nằm mông mi sẽ mê tọp chân chém nôm lếp nôm chi nôm sập phê mông côl bắt thân à vầy bàn xâm rách hay ảnh à cốt khai chìa nạ miền trọp sọc sọm mong nôm lếp xâm náng cứ mong bốn bức đòn mong bảo bì giúp bố nằm lẹp xâm náng cứ bố bãi tôn nâng bố cỏ hóm lấy nằm lẹp xâm náng cứ lấy mà phì bi nâng lấy học xe bốn xâm không mạnh lệch mà rồi học xe bàm bấy dốt lẹp xâm bạch tèo đá trọp miên bà rà mây xa xếp ná xe chanh plem plem tùm nề tì chọt bóng phót nâng miên xâm náng lõ nâng bà tiền xâm bạch mà hà xa thấy miên lẹp miên chi miên lùi chồn hồ hi chùm bùa chân nằm mô mì nông ngày nít miền châu miền sài hái bao tụ bầy thua bầy cọ đói tên tại miền cà rịt lụt ló nâng miền châu miền chi của xóm xóm rắp nẹp bà cọp múc rò bò rọc xì chuyên đồ vĩnh miền cà bà chèn kê trá nâng chìa bì xế miền cà bà tên bà tớ chìa mùi nẹ miền múc rò bò đôi khné hạt nít cọp bầy miền cà bạc chật ỏi tụ lệ bình tích tốc miền rương rào châm rồng châm rác châu mọc nông khuôn bán xóm rắp cà thua đồng nợ tì chật ngái chú phép
ក្នុងថ្ងៃនេះមានចោកមានសេរីហើយបើទោះបីធ្វើអ្វីក៏ដោយ
ឲ្យតែងតែមានការរីកលូតលាស់និងមានជោគមានជ័យគួរសមសម្រាប់អ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរមានការប្រជែងគ្នាច្រើនជាពិសេសមានការប្រទឹងប្រទើសជាមួយអ្នកមានមុខរបរដូចគ្នាហេតុនេះក៏បីមានការប្រុងប្រយ័ត្នប្រយែងនិងបើកចិត្តឲ្យបានទូលាយបន្តិចទៅរឿងរ៉ាវចម្រូងចម្រាសមិនអាចកើតឡើងសម្រាប់ការធ្វើដំណើរទីជិតឆ្ងាយមានភាពសក្កដំល្អទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញរីឯបញ្ហាក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការជឿលឿនទៅមុខនិងផ្អែមល្ហែមល្អចំពោះគ្នាប្រពៃសម្រាប់អរលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលជ្រូកនំលៀបនំជីនំសុភមង្គលប្រាថ្នាអ្វីបានសម្រេចហើយអនាគតខ្លាយជាអ្នកមានទ្រព្យស្ដុកស្ដម្ភម៉ោងនំលៀបសំណាងគឺម៉ោង4ព្រឹកដល់ម៉ោង7ល្ងាចពណ៌នំលៀបសំណាងគឺពណ៌ផ្កាឈូកនិងពណ៌លឿងលេខនំលៀបសំណាងគឺលេខ98និង86សូមខមមិនលេខ899យកលៀបសម្បត្តិទេវតាទ្រពមានបារមីស័ក្តិសិទ្ធិណាស់សេចេញភ្លាមៗទំនេរទីឆុតបំផុតនិងមានសំណាងល្អនិងប្រទានសម្បត្តិមហាសិទ្ធិមានលៀបមានជ័យមានលុយចូលហោហៀចំពោះឆ្នាំកុលនៅថ្ងៃនេះការប្រកបការងារជឿនលឿនច្រើនផ្នែកក្នុងនេះមិនថាជារឿងការងារប្រកាសឬក៏រឿងផ្ទាល់ខ្លួននោះទេសម្រាប់អ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជួញដូរវិញមានភាពរលូនល្អទៅមុខនិងបើមានការរកប្រាក់កម្រៃទៀតសោតក៏ក្រាន់បើជាងមុនផងដែរសម្រាប់ការធ្វើដំណើរទីជិតឆ្ងាយមានភាពសក្កដំទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញរីឯសម្ព័ន្ធស្នេហាកំឡោះក្រមុំឬមេម៉ាយពោះម៉ាយក្ដីជួបរឿងការយល់ខុសនិងមានភាពប្រជាប្រច័ណ្ឌកំពុងចូលលុកលុយច្រើនដូចនេះត្រូវកាត់បន្ថយការបង្កចំនួនវិវាទចេញពីខ្លួនខ្លះទៅប្រសើរបានចំពោះជោគជតារាសីប្រចាំឆ្នាំទាំង12ខ្ញុំបានក៏សូមបញ្ជប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះជាចុងក្រោយប្រសិនបើមានពាក្យលើសលួសខ្វះខាតត្រង់ប្រការណាមួយសូមពុកម៉ែបងប្អូនជួយអធិស្ឋានដល់រូបខ្ញុំបាត់ផងហើយខ្ញុំបានក៏សូមជូនពរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនក្នុងការធ្វើដំណើរទីជិតឆ្ងាយសូមឲ្យប្រកបទៅដោយសុខសុវត្ថិភាពទាំងពេលទៅនិងពេលត្រឡប់មកវិញហើយខ្ញុំបានក៏សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា